Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ рацыдысты радон рейды. Адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕттӕм хауынц ӕхсӕнадон транспорт, ӕрлӕууӕнтӕ, базарадон центртӕ ӕмӕ фысымуӕттӕ. Ацы хатт ма специалисттӕ бабӕрӕг кодтой Фыййагдоны дзӕбӕхгӕнӕн центртӕ дӕр. Семӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд. Кӕд коронавирусы пандемийӕ цӕуы, уӕддӕр Евгения Свиридова балцы цӕуын нӕ тӕрсы. Туристкӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Мӕскуыйӕ. Йӕ зӕрдӕ райы канд сыгъдӕг уӕлдӕф ӕмӕ хӕхты аив бакастӕй нӕ, фӕлӕ ма санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгонд кӕй цӕуынц, уымӕй. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хи бахъахъхъӕнынӕн уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Ситуация понятна. Ӕмбарыны, эпидемиологон уавӕр канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕгас дунейы дӕр сӕ хӕрзтӕй кӕй нӕу. Мӕскуыйы дӕр архайынц хи хъахъхъӕныны домӕнтӕ ӕххӕст кӕныныл. Ӕхсызгон мын у, Цӕгат Ирыстоны маскӕтӕ дарыны фӕтк бӕстонӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ рацыдысты радон рейды. Ӕркастысты Уӕллаг Фиагдоны дзӕбӕхгӕнӕн центрты уавӕрмӕ. Федтой, социалон дистанцимӕ тӕвдбарыны фӕтк бынаты куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Проверяли наличие дезинфицирующих Сбӕрӕг кодтам, дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕ фысымуӕтты ис ӕви нӕ, уый. Уырдӕм хауынц маскӕтӕ, температурон фӕткы журналтӕ, уыимӕ, уӕттӕ дезинфекци чи кӕны, ахӕм аппараттӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ домӕнтӕн сӕ фылдӕр ӕххӕстгонд цӕуынц. Бӕлццӕттӕн кӕд сӕ улӕфты рӕстӕг у, уӕддӕр цух не сты ковидӕй хъахъхъӕнынӕн фӕрӕзтӕй. Ӕнӕфиппаинӕгтӕй нӕ рауад. Зӕгъӕм, дзӕбӕхгӕнӕн центртӕй иуы специалисттӕ уыцы-иу рӕстӕг рафыстой цалдӕр акты. Центры рабӕрӕг кодтой аиппытӕ. Не были заполнены журналы термометрии и журналы уборок. Это самые распространенные правонарушения. Все уже оповещены по предписанию главного государственного врача, который действует с мая прошлого года. Там прописаны все санпины, какие надо соблюдать, и уже, ну, предупреждений никто не нуждается. Сыхаг фысымуаты хъӕндзинӕдтӕ нӕ разынд. Бацӕуӕны сбарынц буары тӕвд, къухтӕ кӕнынц дезинфекци, ӕнӕ маскӕтӕй бӕстыхаймӕ нӕ уадзынц. Масочный режим соблюдается, рециркуляторы в достаточном количестве расположены в зданиях по обеззараживанию воздуха, социальное дистанцирование соблюдается. Ахӕм рейдтӕ арӕзт цӕуынц ӕрвылбон. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ маскӕтӕ дарыны фӕткмӕ кӕсынц лӕмбынӕг. Ӕмбарын кӕнынц цӕрджытӕн ӕмӕ сӕ курынц, цӕмӕй уагӕвӕрдмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Уый ахсджиаг у фыццаджыдӕр сӕхи ӕнӕниздзинадӕн. Брытъиаты Феликс, Зукаты Эллада, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.